13. À propos d'Horace. Marchand de grec, marchand de latin, cuistre, dogue, philistin, magistère, je vous hais, pédagogue. Car dans votre aplomb grave, infaillible, hébété, vous niez l'idéal, la grâce et la beauté. Car vos textes, vos lois, vos règles sont fossiles. Car avec l'air profond, vous êtes imbécile. Car vous enseignez tout, et vous ignorez tout. Car vous êtes mauvais et méchant. Mon sang bout, rien qu'à songer au temps où, rêveuse bourrique, grand diable de 16 ans, j'étais en rhétorique. Que d'ennui, de fureur, de bêtises, gredin. Que de froids châtiments et que de chocs soudains. Dimanche en retenue et 500 vers d'Horace. Je regardais le monstre aux ongles noirs de crasse et je balbutiais. Monsieur, pas de raison. 20 fois l'ode à Panclus et l'épître au Pison. Or j'avais justement ce jour-là, douce idée qui me faisait rêver d'Armide et d'Haïdée, un rendez-vous avec la fille du portier. Grand Dieu, perdre un tel jour, le perdre tout entier. Je devais, en parlant d'amour, extase pure, en l'enivrant avec le ciel et la nature, la mener, si le temps n'était pas trop mauvais, manger de la galette au but Saint-Gervais. Rêve heureux, je voyais dans ma colère bleue tout cet Éden, congé, les lilas, la banlieue, et j'entendais parmi le thym et le muguet les vagues violons de la mer Saguet. Ô douleur! Furieux, je montais à ma chambre, fournaise au mois de juin et glaciaire en décembre. Et là, je m'écriais. Horace, ô bon garçon, qui vivait dans le calme et selon la raison, et qui t'allait poser dans ta sagesse franche, sur tout, comme l'oiseau se pose sur la branche, sans peser, sans rester, ne demandant au Dieu que le temps de chanter ton chant libre et joyeux. Tu marchais, écoutant le soir, sous les charmilles, les rires étouffés des folles jeunes filles, les doux chuchotements dans l'angle obscur du bois. Tu courtisais ta belle esclave quelquefois, Myrtale aux blonds cheveux qui s'irritent et se cabrent comme la mer creusant les golfes de Calabre. Ou bien tu t'accoudais à la table, buvant sec ton vin que tu mettais toi-même en un pot grec. Pégase te soufflait des vers de sa narine. Tu songeais. Tu faisais des odes à Barine, à Mécène, à Virgile, à ton chant de Tibure, à Chloé, qui passait le long de ton vieux mur, portant sur son beau front l'amphore délicate. La nuit, lorsque Phébé devient la sombre Hécate, les halliers s'emplissaient pour toi de visions. Tu voyais des lueurs, des formes, des rayons. Cerbère se frottait, la queue entre les jambes. Abacus, dieu des vins et père des iambes, Silène digérait dans sa grotte, pensif, et se glisser dans l'ombre et s'enivrer, lascif, aux blanches nudités des nymphes peu vêtues, la faune aux pieds de chèvre, aux oreilles pointues. Horace, quand grisé d'un petit verre sabin, tu surprenais Glycère ou Lycoris au bain, qui tu dis au Flaccus, quand tu peignais à Rome les jeunes chevaliers courant dans l'hippodrome, comme Molière a peint en France les marquis, que tu faisais ces vers charmants, profonds, exquis, pour servir dans le siècle odieux où nous sommes, d'instruments de torture à d'horribles bonshommes, mal peignés, mal vêtus, qui mâchent, lourds pédants, comme un singe d'une fleur, ton nom entre leurs dents. Grimaud hideux qui n'ont, tant leur tête est vidée, jamais eu de maîtresse et jamais eu d'idée. Puis j'ajoutais farouche, ô cancre, qui mettait une soutane au dieu de l'éther irrité, un béguin à Diane, et qui de vos tricornes coiffait sinistrement les Olympiens mornes, eunuques, tourmenteurs, crétins, soyez maudits, car vous êtes les vieux, les noirs, les engourdis, car vous êtes l'hiver, car vous êtes, ô cruche, l'ours qui va dans les bois cherchant un arbre à ruche, l'ombre, le plomb, la mort, la tombe, le néant. Nul ne vit près de vous dressé sur son séant, et vous pétrifiez d'une haleine sordide le jeune homme naïf, étincelant, splendide. Et vous vous approchez de l'aurore en dormeur, à Pindare serein plein d'épiques rumeurs, à Sophocle, à Thérence, à Plaute, à l'Ambroisie. Ô traîtres, vous mêlez l'antique hypocrisie, vos ténèbres, vos mœurs, vos joues, vos exéates, et l'assoupissement des noirs couvents béats. Vos coups d'ongles rayant tous les sublimes livres, vos préjugés qui font vos yeux de brouillards ivres,
l'horreur de l'avenir, la haine du progrès. Et vous faites sans peur, sans pitié, sans regret, à la jeunesse, au cœur vierge, à l'espérance, boire dans votre nuit ce vieil opium rance. Ô fermoir de la Bible humaine, sacristain de l'art, de la science et des maîtres lointains, et de la vérité que l'homme aux cieux épelle, vous changez ce grand temple en petite chapelle, guichetier de l'esprit, faquin dont le goût sûr mène en laisse le beau, porte-clés de l'azur, vous prenez Théocrite, Échille au sacré voile, Tibulle plein d'amour, Virgile plein d'étoiles, vous faites de l'enfer avec ses paradis. Et ma rage croissant, je reprenais, maudit, ces monastères sourds, bouges, prisons haïes. Oh, comme on fit jadis aux pédants de Veii, culottes bas, vieux tigres, écoliers, écoliers, accourez par essaims, par bandes, par milliers, du gamin de Paris au Groculus de Rome, et coupez du bois vert, et foyez-moi cet homme. Jeune bouche, mordez le metteur de bâillons, le mannequin sur qui l'on drape des haillons, a tout autant d'esprit que ce cuistre en son antre, et tout autant de cœur, et l'un a dans le ventre du latin et du grec comme l'autre a du foin. Ah, je prends Philodos et Xanthis à témoin que je suis amoureux de leur claire tunique, mais je hais l'affreux tas des vils pédants iniques. Confier un enfant, je vous demande un peu, à tous ces êtres noirs, autant mettre morbleu la mouche en pension chez une tarentule. Ces moines expliquaient Platon, lire Catulle, Tacite racontant le grand Agricola, Lucrèce, eux, déchiffraient Homère, ces gens-là, ces diacres, ces bedeaux dont le groin renifle, crâne d'où sort la nuit, patte d'où sort la griffe. Ces diacres, ces bedeaux dont le groin renifle, crâne d'où sort la nuit, patte d'où sort la gifle, vieux dadais à l'air rogue, aux sourcils triomphants, qui ne savent pas même épeler un enfant. Ils ignorent comment l'âme naît et veut croître. Cela vous a la harpe et nonote pour cloître. Ils en sont à l'ABCD du cœur humain. Ils sont l'horrible hier qui veut tuer demain. Ils offrent à l'aiglon leurs règles d'écrevisse. Et puis ces noirs tessons ont une odeur de vice. Ô vieux peaux et gueulés des soifs qu'on ne dit pas. Le pluriel met une S à leur mea culpa. Les boucs mystérieux, en les voyant, s'indignent. Et quand on dit « amour, terre et cieux », ils se signent. Leurs vieux viscères morts insultent au cœur naissant. Ils le prennent de haut avec l'adolescent et ne tolèrent pas le jour entrant dans l'âme sous la forme pensée ou sous la forme femme. Quand la muse apparaît, ces hurleurs de haut-là disent « Qu'est-ce que c'est que cette folle-là » Et devant ces beautés, de ces rayons accrus, ils reprennent, couleurs dures, nuances crues, vapeurs, illusions, rêves. Et quel travers avez-vous de fourrer l'arc-en-ciel dans vos vers? Ils raillent les enfants, ils raillent les poètes, ils font au rossignol leurs gros yeux de chouette. L'enfant est l'ignorant, ils sont l'ignorantin. Ils raturent l'esprit, la splendeur, le matin. Ils sarclent l'idéal ainsi qu'un barbarisme. Et ces culs de bouteille ont le dédain du prisme. Ainsi l'on m'entendait, dans ma geôle, crier. Le monologue avait le temps de varier, et je m'exaspérais, faisant la faute énorme, ayant raison au fond, d'avoir tort dans la forme. Après l'abbé Tuette, je maudissais Bezou, car outre les pensums où l'esprit se dissout, j'étais alors en proie à la mathématique, temps sombre, enfant ému du frisson poétique, pauvre oiseau qui heurtait du crâne mes barreaux. On me livrait tout vif aux chiffres, noirs bourreaux. On me faisait de force ingurgiter l'algèbre. On me liait au fond d'un bois Bertrand funèbre. On me tordait, depuis les ailes jusqu'au bec, sur l'affreux chevalet des X et des Y. Hélas, on me fourrait sous les os maxillaires le théorème orné de tous ses corollaires, et je me débattais, lugubre patient, du diviseur prêtant main forte au quotient. De là m'écrit. Un jour, quand l'homme sera sage, lorsqu'on n'instruira plus les oiseaux par la cage, quand les sociétés difformes sentiront dans l'enfant mieux compris se redresser leur front, que, des libres essors ayant sondé les règles, on connaîtra la loi de croissance des aigles, et que le plein midi rayonnera pour tous, savoir étant sublime, apprendre sera doux. Alors, tout en laissant au sommet des études les grands livres latins et grecs,
ces solitudes où l'éclair gronde, où luit la mer, où l'astre rit, et qu'emplissent les vents immenses de l'esprit, c'est en les pénétrant d'explications tendres, en les faisant aimer, qu'on les fera comprendre. Homère emportera dans son vaste reflux l'écolier ébloui. L'enfant ne sera plus une bête de somme attelée à Virgile, et l'on ne verra plus ce vif esprit agile devenir, sous le fouet d'un cuistre ou d'un abbé, le lourd cheval poussif du pensum embourbé. Chaque village aura dans un temple rustique, dans la lumière, au lieu du magistère antique, trop noir pour que jamais le jour y pénétrât, l'instituteur lucide et grave, magistrat du progrès, médecin de l'ignorance et prêtre de l'idée. Et dans l'ombre, on verra disparaître l'éternel écolier et l'éternel pédant. L'aube vient en chantant, et non pas en grondant. Nos fils riront de nous dans cette blanche sphère. Ils se demanderont ce que nous pouvions faire enseigner aux moineaux par le hibou hagard. Alors, le jeune esprit et le jeune regard se lèveront avec une clarté sereine vers la science auguste, aimable et souveraine. Alors, plus de grimoire obscur, fade, étouffant. Le maître, doux apôtre incliné sur l'enfant, fera, lui versant Dieu, l'azur et l'harmonie, boire la petite âme à la coupe infinie. Alors tout sera vrai, loi, dogme, droit, devoir. Tu laisseras passer dans tes jambages noirs une pure lueur, de jour en jour moins sombre. Ô nature, alphabet des grandes lettres d'ombre. Paris, mai 1831.